Башкорт иле икһеҙ, сикһеҙ ине. Һәр ҡунаҡҡа булды йөҙө асыҡ. Яҡты тирмәләре төрмә түгел, һыйындырҙы килгәнде лә ҡасып. Башҡорт иле икһеҙ, сикһеҙ ине. Уралтауҙан төпһөҙ аралғаса. Әммә ҡорал менән килгәндәргә һәр бер башҡорт ҡаршы атҡа баҫа. Сыңғыҙхан һәм Батый төмәндәре башҡорт илен урап үтәр ине. Батыр улдарының ҡыйыулығы алыҫ Мысырҙарға етә ине. Башҡорт иле икһеҙ, сикһеҙ ине. Әммә бөгөнгөгә эсем боша. Бәхет эҙләп килгән килмешәктәр хәҙер миңә бына исем ҡуша. Башҡорт иле түгел, Башкирия, баш ҡалабыҙ түгел, Уфа ғына. Улар белмәй күпме түгелгәнен ата-бабам ҡаны тупрағыма. Башҡорт иле икһеҙ, сикһеҙ ине. Аҙан яңғырап торҙо дүрт тарафтан, тубыҡландырҙылар дошмандарын, башҡорт батырҙары бер ҡараштан. Бөгөн арабыҙҙа бахырҙар күп. Ҡасан ғына улар бар булғандар, ҡымыҙ түгел һыра алыу өсөн Сират күперенә йыйылғандар. Башҡорт иле икһеҙ, сикһеҙ ине. Ә тарихы сал шүлгәнгә тиңдәш. Башҡорт кисергәнен беләм тиһәң, Уралдағы ҡурайға һин өндәш. Көпшәһенән килгән моңда булыр меңдә бер ғазабы милләтемдең. Әммә йәшәр башҡорт көнләштереп тәфтиләүҙе яһил йәлләтеңде. Башҡорт иле икһеҙ, сикһеҙ ине. Әммә бөгөн япраҡ саҡлы ғына. Шуға ла ул мохтаж улдарының айбарлы